Marcel, le lutin de Noël du château de Canon. L'arbre qui pleure. Sur les bords du Lézon, jolie petite rivière qui serpente entre les prés et les champs, entre les arbres et les bosquets, un arbre attend depuis de si longues années. Il s'appelle Saule et pleure tout le jour, pleure toute la nuit. Ses branches glissent vers le bas comme une cascade de larmes. Il y en a tellement que l'on ne voit plus son tronc. Le saule pleure en silence. Un jour, le jardinier passe avec sa grande brouette, sur laquelle se trouvait un petit chêne qu'il devait planter un peu plus loin. Et comme c'était l'heure de midi, l'heure de déjeuner, le jardinier laissa sa brouette au pied du saule. Le jeune chêne en profita pour parler au saule. « Mais pourquoi es-tu si triste ?» Le saule lui répondit qu'il voudrait tant partir sur ce ruisseau comme un bateau qui va jusque derrière l'horizon. Malheureusement, il ne peut pas, car ses racines le retiennent à la terre. Le petit chêne réfléchit et dit « Attends, le jardinier a laissé sa pelle. » Et le petit chêne commença à creuser autour des racines. Et le saule se mit à pencher de plus en plus, et les racines sortirent de terre, et le saule pencha tellement qu'il tomba dans l'eau. Et il flotta, et il remercia le chêne, et il partit vers le lointain. Le saule navigua à travers la campagne et rejoignit la mer. Il passa tous les caps et traversa le grand océan. Il affronta les tempêtes et supporta le soleil des mers du sud. Il croisa des baleines et des sirènes, il vit des icebergs et des poissons volants, des pingouins et des goélands. Le saule ne pleurait plus. Il était tellement heureux de ce grand voyage. Enfin, il arriva sur la côte d'un nouveau pays. Les vagues le poussèrent sur la plage et une vague plus forte que les autres le déposa sur la terre. Il se replanta et, tout droit comme un bel arbre, pouvait maintenant voir la mer. Le temps passa et, tout seul, sur son île déserte, le saule commença à trouver le temps long. Il ne voyait plus le jardinier, ses amis les poissons du Lézon, les cygnes qui passaient l'air fiers, les arbres du jardin anglais, la façade du château. Le saule était vraiment triste de ne plus être à Canon. Alors, il se mit à pleurer de nouveau. Mais, en vérité, quoi de plus naturel pour un saule pleureur ? À bientôt les lutins !